Taoh ni bo jora wo Bru baithang ni dal bidal haba tang tong yagmo nuh yag tong ou. Abo dei no keha bari nangmo samung tangkhouh yagmo ni khupo kasa ye phai ha social media ni platform deing yo. Abo khe Bru Socio Cultural Organisation ni ong ye General Secretary Bromnang Lal Bahadur Reang Tripura hatheh ni Honourable Chief Minister ni thing yo PVTG khoh yagnai Bru baithang ni snung tongnai rao ni baoh ye saingmung ktor yaphaihmo ni kautma kasa ye phai ha. Salthe 19th May 2026 wo. Abo rao khe thaihama wo sub division akhe district boi yo competitive exams rao ni baoh ye free coaching centre snam khui naima. Thainoima wo khe nursing course snung yag naima ni panda rangkhou poicha nangkhui yag naima. Thaithamma wo khe chaya chuhya rao ni bsa rao no hostel facilities, study materials, uniforms akhe stipends ri yag naima. Thaibroima khe coaching bai nursing preparation ni baoh ye qualified teacher akhe trainers appointment lai yag naima. Thaibama khe PVTG students rao ni baoh ye special reservation akhe scholarship scheme snam khui yag naima. Thaidouhma khe ha bsuh ha kona tongnai rao ni panda transportation bai digital learning support khe yag naima. Borao no tui ye saingmung blai yaphaih ha. Bo saingmung blai yaphaihmo no taoh buskang wo nai naima khe bo sei Tripura hatheh ni Honourable Chief Minister akhe Tripura hatheh haphang ma samung tang no bo bthaima rao no yachaoh ye brekhe ye buskang ni haba la no abo no nai naima mkoih kaipai ye tong ou lugo rao. Are ong mi bo samung haba la yagmo no nuh ye joto Bru baithang ni lugo rao bari khe khakchanglaimo bai bkha tongthaolaimo ni kautma social media deing yo nuh yag ha. Bodei nangmo kautma siya no si yag nai, nuh ya no nuh yag nai, khna ya no khna yag nai ni baoh ye choya ye krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Khakchang ha. Taoh ni bo jora wo Bru baithang ni dal bidal haba tang tong yagmo nuh yag tong ou. Abo dei no keha bari nangmo samung tangkhouh yagmo ni khupo kasa ye phai ha social media ni platform deing yo. Abo khe Bru Socio Cultural Organisation ni ong ye General Secretary Bromnang Lal Bahadur Reang Tripura hatheh ni Honourable Chief Minister ni thing yo PVTG khoh yagnai Bru baithang ni snung tongnai rao ni baoh ye saingmung ktor yaphaihmo ni kautma kasa ye phai ha. Salthe 19th May 2026 wo. Abo rao khe thaihama wo sub division akhe district boi yo competitive exams rao ni baoh ye free coaching centre snam khui naima. Thainoima wo khe nursing course snung yag naima ni panda rangkhou poicha nangkhui yag naima. Thaithamma wo khe chaya chuhya rao ni bsa rao no hostel facilities, study materials, uniforms akhe stipends ri yag naima. Thaibroima khe coaching bai nursing preparation ni baoh ye qualified teacher akhe trainers appointment lai yag naima. Thaibama khe PVTG students rao ni baoh ye special reservation akhe scholarship scheme snam khui yag naima. Thaidouhma khe ha bsuh ha kona tongnai rao ni panda transportation bai digital learning support khe yag naima. Borao no tui ye saingmung blai yaphaih ha. Bo saingmung blai yaphaihmo no taoh buskang wo nai naima khe bo sei Tripura hatheh ni Honourable Chief Minister akhe Tripura hatheh haphang ma samung tang no bo bthaima rao no yachaoh ye brekhe ye buskang ni haba la no abo no nai naima mkoih kaipai ye tong ou lugo rao. Are ong mi bo samung haba la yagmo no nuh ye joto Bru baithang ni lugo rao bari khe khakchanglaimo bai bkha tongthaolaimo ni kautma social media deing yo nuh yag ha. Bodei nangmo kautma siya no si yag nai, nuh ya no nuh yag nai, khna ya no khna yag nai ni baoh ye choya ye krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Khakchang ha.